Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej rau saum YouTube no dua thiab. Hnub no kuv tawm los no ces kuv yuav los hais txog, tham txog ib qho xov xwm uas lawv nyuam qhuav muab tshaj tawm los dhau tau ib hnub no xwb. Es kuv yog li kuv ho yuav los tham ib qho me ntsis rau hauv no thiab. Yog li ntawd, vam thiab cia siab tias nej yuav mloog kuv tham thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Yog li ntawd kuv zoo siab ntau thiab ua tsaug. Txuas ntxiv no mus ces kuv ho yuav los tham txog ib qho xov xwm uas nyuam qhuav dhau los tsis ntev tau ib hnub no xwb. Hais txog ib nkawm niam txiv es coj ob tug me nyuam mus ua zog nyob rau puag nram lub nroog, nyob rau puag nram nroog, ces muaj muaj kab mob kawg, ces lawv thiaj li xav tias muaj muaj kab mob ces lawv los tsev no, ces lawv thiaj li los tsev. Tab sis mas lawv los ntawd ces lawv tsis yog caij tsheb loj ho lawv caij tsheb cav xwb, ces lawv los tsheb coob coob kawg nkaus li, tsheb coob coob. Muaj ib lub tsheb loj loj ces lawv thiaj li huas lub tsheb loj loj ntawd ntej. Lawv huas lub tsheb loj loj ntawd ntej tiam sis mas hmoov tsis zoo ces txawm mus phoom thiab mus txhuam lub tsheb loj ces thiaj li ua rau tus txiv tsev ntawd nws tsav tsis hwj tsis tau nws lub tsheb ces tus txiv tsev ntawd lawv thiaj li sawv daws lawv tag nrho lawv pab niam txiv tub ntawd thiaj vau ua ib pawg, thiaj vau ua ib pawg ces tus ntxhais thiab tus niam no ces nkawd kuj ho tsis raug sab heev, nkawd ho raug qhov me ntsis me me xwb, ho tus tub ces nws muaj li rau xya xyoo ntawd ces nws ho raug txhais ko taw es hais tias raug txhais ko taw dam lawm los tsis yog no kuv kuj ho paub tsis tseeb thiab, tab sis mas kuv kuj hnov tias lawv muab tus, kuj hnov tias tus tub ntawd raug sab ko taw dam lawm. Ho hais txog tus niam thiab tus ntxhais nkawd ces nkawd saib, nkawd sawv los nkawd saib ces cas tus txiv lub taub hau cia li tawg tag lawm. Ces yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li. Tus ntxhais thiab tus poj niam thiab tus me nyuam tub ces lawv coj mus kab kiv lawm, ho tus txiv ces tau tag sim neej lawm. Tus txiv xws li nws yog thiab tseem hluas, poj niam los tseem hluas, thiab lub neej nyuam qhuav pib txog nrab xwb, twb tsis tau laus pes tsawg thiab, khuv xim thiab pab hlub kawg nkaus uas nws tau tag sim neej lawm. Kheev lam paub hais tias los es yuav tshwm sim tej teeb meem no ces kuv xav tias zoo dua lawv tsis txhob los tsev es lawv nyob twj ywm nrad nroog xwb. Twb ntshai ntshai kab mob es thiaj li khiav kab mob es rov los tsev no los ua cas hmoov tsis zoo thiab es haj tseem mus ua tsheb sib phoom li ntawd, haj tseem tau tag sim neej tseg tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, txaus hlub thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Tej me nyuam tsis muaj txiv, ho leej niam los yuav tsis muaj txiv nraug luag hlub thiab yuav tau ua ib co me nyuam ntsuag thiab yuav tau ua poj ntsuam lawm xwb. Yog ib qho uas tu siab tshaj plaws rau peb Hmoob lub neej, peb ua neej nyob. Yog thaum tsis muaj tus txiv lawm ces yuav tsis paub ua li cas li lawm. Yog li ntawd nrog tus niam tsev tu siab kawg nkaus thiab pab khuv xim kawg nkaus li. Tus txiv neej los yog tias tus txiv tsev ntawm no, nws kuj txawj hu nkauj xws li cov nkauj lawv kuj muab tso tso rau hu tau zoo kawg nkaus li, xws li twb pom lawv tau tso nws hu ib co nkauj nyob rau hauv YouTube lawm thiab. Nws kuj yog ib tug neeg es txawj hu nkauj thiab hu nkauj tau zoo thiab. Yog li ntawd pab khuv xim tshaj plaws li. Kuj hlub tus txiv tsev ntawd kawg nkaus thiab txaus ntshai thiab rhiab siab kawg nkaus. Yog hais tias thaum taub hau tawg tag li ntawd lawm ces yeej kawg tuag lawm xwb tsis ciaj li lawm. Pab tus niam tsev ntawd khuv xim thiab pab hlub tus niam tsev lawv tsev neeg kawg nkaus li, yog ib qho uas txaus hlub tshaj plaws. Peb ua neeg nyob ua cas lub neej tam sim no es thiaj li yuav tshwm sim tej teeb meem ntawd ntau tag npaum li ntawd, yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws thiab tsis tsim nyog, thiab yog ib qho uas yus tsis paub txog hais tias yuav tshwm sim li ntawd kiag li, txaus ntshai tshaj plaws li. Thiab nruab siab txaus ntshai tshaj plaws ib puas yam tsav. Tej niag teeb meem tshwm sim no mas thiaj li tshwm sim ua ntu zus, yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws tsis paub hais tias yuav hais li cas li lawm. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv qhov xov xwm kuv los muab tham xaus li no xwb. Vam thiab cia siab yuav tau ntsib nej tom ntej ntxiv mus. Yog li zoo siab thiab ua tsaug uas nej tseem mloog kuv zaj xov xwm thaum pib los mus txog rau thaum xaus thiab. Yog li ua tsaug ntau, nyob zoo nej sawv daws.